Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Bisi Bima Club-ni ong·atgipa Under 14 robol kal·susaani name matchotanga. Matnange dongaigija agan ku·patianirangkoba on·china VPP-ko Education Minister didia. Dorambok songo Health Sub Center-ko kulia. West Jaintia Hills-ni draft electoral roll-rangko chapa ka·a. Ampatio LDA post-ni result-rangko parakatgipao a·palonisa man·toka ine NGO-rang matnanga. MTET pass ka·gipa candidate-rangna November 15 tariko interview-ko ong·atenga. Assam sorkario kam ka·enggiparang bia ka·piltaina man·gijani gimin Himanta talatanga. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. September 23 tarikoni ong·atanggipa Under 14 robol kal·susaani final rangmal badim kal·chakramo name matchotangaha. Ia robol kal·susaaniko Williamnagarni Bisi Bima Football Club ong·ataha aro iano gimik dol 16 robol kal·giparang bakko ra·aha. Ian skanggipa changna Williamnagar jolo Under 14 ba bilsi 14-ni ning·ao donggipa bi·sarangna robol kal·susaaniko ong·ataniba ong·aha. Bisi Bima Football Club-ni General Secretary Rakte R Marakni Hub News-na parakatani gitade, uamang ia club-ko Williamnagar jolo donggipa chadamberangko maikai robol kal·anio ra·dona man·gen aro maikai uamangko state aro national level-rangona sokdoatna man·gen uko chanchie bokotaha. Ia robol kal·susaaniko ong·atna gita pilak nanga dakchakanirangko on·ahani gimin ua dingtangmancha Williamnagarni local MLA aro a·dokni PHE Minister Marcuise N Marakkoba mitelatjolaha. Chingni ia tournament-ko ong·atani miksonganiara, chinga chingni football club, Bisi Bima Football Club-ko chinga 2015-oni a·bachengaha. Aro uni ja·mano chinga Meghalaya League-koba 2017-ni bakko ra·enga. Uni gisepon chinga chingni miksonganide, chinga chadamberangko state level aro national level ba man·genchim ong·ode international level-rangona watatna miksonge chinga ia tournament-ko ong·ataha. Chingni ia jumangko ba chingni miksonganiko chingni MLA Sir MN Marakna share ka·on, bia ia idea-ko bilongen namnikaha aro bia chingni agananin bik ia idea-ko namnikenba chingna bia sponsor ka·na gita kusi ong·aha. Aro bia ia tournament-nasan sponsor ka·a ong·ja. Da·o ia tournament matchotani ja·mano je namnambatgipa player-rangko chinga rimrikengachim, uarangko train ka·anioba ba coaching on·anioba bia tangka paisarangko on·e chingna dakchakna gita bia ku·rachakaha. Ia final kal·anio Williamnagarni MLA mongsonggipa sokgipa ong·e aganprakangengon, maikai Williamnagar jolni bi·sarangko robol kal·susaanio nambata gadangona ra·angna man·gen, ua miksonganiosa ia kal·aniko ong·ataha. Aro iano kal·giparangoniko nambatgiparangko basee skie on·anirangko dakgen ine agane chadamberangko gisiko nange bakrimchina gita didiangaha. Da·alo ia football tournament-ko ong·atanichi chadamberang, jerangan bilsi 14 aro uni ning·o donggiparang, iamangko select ka·enggenok ine anga bebe ra·a. Select ka·e iamangko dingtangmancha coaching on·gen. Coaching on·e ajoni Shillongchi jemangakon namnam kal·a uarangkode rimange uamangko trial-rangko dakatna miksongani ong·a. Aro ia trial-rangko sana dakatgen, da·alo an·ching namen ma·sia India-oba ISL ine agana, an·ching ISL-ni team-rangna recruit ka·enggiparang bang·a. Bia ISL-rango kal·atna, da·alo gita bilsi 14-onikon uamang basee dingtangmancha namen train ka·enga. Aro train ka·e uamangko bilsi 16-ona, bilsi 17-ona, 18-ona ra·doangen dake ua senior team-rang baksaba kal·atgen, uamangni junior team-rangba donga. Unigimin iamangonikon uamang basee, uamang an·tangtangba namen train ka·dapa. Unigimin da·alo chingni miksongani, Bisi Bimani miksongani aro angni an·tangni miksonganiba ian ong·a, chingni Williamnagar chijolni pilak bi·sarangko an·ching under 14-niko select ka·e, iamangko train ka·e, saniba janggi tanganiko namatna, an·chingni India-ni ISL team-rango nikatna, an·chingni joton ka·ani ong·a. Da·alo an·ching Shillongo, an·ching niken bang·a team-rangan Shillongona re·bae, iako recruit ka·engaba am·sandianiko dakenga. Ia am·sandianiko dakon, an·chingni bi·sarangde bang·breja. Unigimin professional ong·na man·na gita miksongani ian ong·a. Unigimin angni ka·sara dedrang, na·simang namen gisik nange kal·bo. Jemangan iano chea aro chejani kattade mamuba ong·ja. Indiba na·simangko select ka·gen, discipline baksa jerangan kal·aha, discipline baksa namen kal·na joton ka·aha, jemangan namen changa, na·simangni changaniko namdabatna aro nitobatatna joton ka·anio na·simang bakrimgiparang ong·china, na·simang sakantiko angade mol·molna ska, ku·mongna ska. Ia bon·kamgipa kal·susaanio Bawe Duragre aro Am·pang Damgre Fresh Youth Club kal·angaha. Jeon Bawe Duragre gol 5-ko chipe chegipa ong·aha aro Am·pang Damgre Fresh Club gol 2-kosan chipna man·e gnigipa biapko man·skaha. Indake ia kal·anio Meghalaya a·dokni under 16-ni captain Bipiyush G Marakba dongpae Hub News baksa agangrikengon ua maikai training-rangko man·ahachim aro maidake Meghalaya a·dokni under 16 team-ni captain-ona seokako man·ahachim uani gimin talate on·angaha. Angni bimungo Bipiyush G Marak minga, anga ia Williamnagar KSA-on anga chonmitingo under 14 grassroot-oba kal·a. Ia Williamnagar sports mabani coach-rangon anga training ra·ako man·a. Indake angko Williamnagar ia district sports officer-ni mabani gita recommendation on·e Meghalaya team-na angko trial on·o angko watataha, indake anga select ka·ako man·aha. Indake chinga uno training-ko man·e aro Odishachi chinga Meghalaya team-na represent ka·ako man·aha. Indake uno anga Meghalaya team-ni captain-ona promote ka·ako man·aha. Angni skanggipa ian mittelpaniko on·a skanggipade anga ia Williamnagar-ni coaches-rangko anga bimungkode mingatjawaha, indiba anga angni coaches-rangko mittela ra·na ska, maina anga saksa songadamni bi·sa ong·e ong·achim, maina uno anga grassroot-o napeaha, uno angko bisong ineba angko training on·a, aro indake Meghalaya state-ona sokataha, indake aro anga Meghalaya state team-ni Sir Jeffrey aro Sir Manoj-ko mittelna ska, maina bisong angko uno jagni training on·e angko taridapaha. Skanggipa sakantini parents ba guardians-ko ba sakanti chadamberangko da·o kal·baenggiparangko guide ka·enggiparangko agana ska, maina parents support nanga, maina parents-o support dongja ong·ode neng·nikani ong·aia. Uni gimin anga sakanti parents-rangkoba mol·molatna sikpaenga, maina mitamde namgipa chadambe, namgipa kal·baengchim ong·oba parents-rang support dongjani a·selo chu·sokna gita man·ja, ba an·tangni hard work-ko ba training-ko name ka·na gita man·ja. Uni gimin anga an·tangni chadamberangkoba mol·molata, sakantikon parents baksaba ong·china aro parents baksaba ku·mongchina dake anga sakantikon mol·molatna sikpa. Education Minister-ni kamna kraja ine matnangenba uko kamoniko ra·galchina Voice of the People's Party-ni dabiahani gimin uni kamo maiba chu·onggijanirang dongenga ong·ode uko matnange dongaigija agan ku·patianirangko on·skachina gita Meghalaya a·dokni Education Minister Rakkam A Sangma VPP-ni dilgiparangko didiataha. Education Department-ni bidingo name ma·sigipa ong·ja ine matnangenba uko Education Minister-ni kamoniko ra·galchina gita Chief Minister-na sedoatgipani bidingo aganchakaniko on·atengon VPP-ni dilgiparangara pilakan skia man·giparangan ong·a aro uamangko sorkari matnange dongaigija agan ku·patianirangko on·chinaba nangnikenga ine Sangma aganaha. Sorkariosan ong·aigija opposition MLA-rangba manderangna dangdike on·anio an·tangtangni daitorang donga ineba ua aganaha. Since they are also educated people, we expect them not just for criticism, not criticism, right? We also expect them to suggest, because every individual, be it in opposition, be it the ruling, there's a responsibility in serving, in contributing. You can help people through cash. You can help people through service. You can help people through healthcare. There are many different ways. I think through the positive suggestion, as an education minister, as a department, we request them to cooperate with us, to give suggestion if there is any from their side. South West Garo Hills a·jani Rerapara C&RD Block ning·o donggipa Dorambok Health Sub Center ba Urban Health and Wellness Center-ko Skurbar salo Rangsakonani MLA Subir M Marakni jakchi kulie on·angaha. Aro ia Health Center-ko kulie on·anganio South West Garo Hills a·jani ADC YW Momin, Rerapara Block-ni BDO ACH Momin, South West Garo Hills a·jani DMHO H Barman aro gipinrangba dongpae bak ra·angaha. Dorambok Urban Health and Wellness Center-ko kulie on·anganio Rangsakona MLA tom·anio bak ra·giparangna aganprakangengon ia Health Center-ko an·tangtangni gamjin gitan rongtal an·tale jakkalchina aro ia Health Center-ko namdapatanio bakrimaniko on·china gita songni manderangko didiangaha. Dorambok songo ambulance-ko on·china dabitokengani gimin re·baenggipa December jani gisepon ua ambulance bolsako ia songna on·gen ineba Marak ku·rachakaniko on·angaha. 2024 bilsini January 1 tarikko qualifying date dake West Jaintia Hills a·jani 1 Nartiang, 2 Jowai, 3 Raliang aro 4 Mowkaiaw Assembly Constituency-rangna chapa ka·gimin Special Summary Revision-ni draft electoral roll-rangko Skurbar salo West Jaintia Hills a·jani Deputy Commissioner dingtang dingtang political dolni dilgiparangna pakwate on·ataha. Ia draft electoral roll-rangko pakwate on·angengon electoral roll-rangko chapa ka·anio bimingrangko on·dapna ba taridapna nanganirang donggenchimode October 27 tarikoni December 9 tarikona kingking Form 6, 6A, 7 aro 8-o gapate dorgasto galna man·gen ine West Jaintia Hills a·jani Deputy Commissioner BS Solia uiataha. Request to the political parties also, ba iale bala from your side also, get as many people to enroll, especially young people in the electoral roll. Mapa, electoral politics is electoral politics when it comes to election and bad ki candidates, bad ki ideologies, bad ki jong phi. Hynrei ka electoral roll pat de, basically there's no politics, like, in the electoral roll, like, you know. So in the electoral roll, te ngut ki long ka mynta kine ki issues ba ki don ki claims jong ki ban rung ha ka kyrteng electoral roll, kin dei shu ka policy ki dei na wei na wei, ma kam wan na ki dei ki na kawei ki jaka sha kiwei ki jaka mynta ne mynta. Ba ki long genuine claims. South West Garo Hills a·jao ge·chiking bangbang ong·enggipa Lower Divisional Assistant post-rangna mande rimani result-ko mija antio District Selection Committee-ni parakatgipao joltangni candidate-rangna on·pilgija a·palni manderangnasa on·aha ine matnangatenba a·jani dingtang dingtang NGO-rang iako ra·chakna gita jechakange apsan post-na gital dake mande rimaniko ong·atpiltaichina dabiangaha. Mija October 17 tariko DSC-ni parakatgimin result-rangko dolgittam organization-rang jekai GSU South Western Zone, AHAM aro NGCO jegalatenba, joltangni kamna galgiparang inditan bang·beoba a·palni candidate-rangnasa cholko on·bataiaha ine matnange aganangaha. Indake ong·engon ia dolgittam organization-rang DSC-ni parakatgimin result-ko den·gale kamna mande rimanio office memorandum-ko ja·rikenba porikkarangko aro interview-rangko gital dake ong·attaipilchina gita sorkario dabiangaha. Aro iani bidingo kacharini do·gako doktikena gita NGO-rang mikrakatanikoba on·angjolaha. Ua result declare ka·giminko chingni nangnikanirang ong·jok, iako revoke ka·tai ba cancel ka·tai gital dake ba fresh written examination-ko chinga ong·atna gita chinga demand ka·enga. Maina, da·siangni agangimin gita ian government-ni on·gimin norms gita ong·chongmotja, uni giminsa iako chinga demand ka·enga. Aro ia chingni demand ka·aniko dakjagenchim ong·ode, ba knasakjagenchim ong·ode, chinga minggipin rakgipa ja·kuko chinga de·na gita nanggen. Jekon chinga case-ba ka·na nangaigen, aro chu·gimik detail-ko man·a ong·ode chinga PIL-ba ka·na nangaigen. Aro minggipin chinga dingtang dingtang dakgipa ja·kurangkoba de·angna gita nangaigen. Meghalaya Teachers Eligibility Test-ko pass ka·gimin candidate-rangna November 15 tariko interview-ko ra·na seengani gimin sorkari bangbang ong·e dongenggipa skigiparangni kamko bakan gapatna man·ginok ine Skurbar salo Meghalaya a·dokni Education Minister Rakkam A Sangma parakataha. West Khasi Hills aro Ri Bhoi a·jarango skigiparang chu·ongjaenga ine chu·onga gita skigiparangko on·china Hynniewtrep Youth Council sorkario dabiahani gimin bangbang ong·e dongenggipa skigiparangni kamko bakan gapatgenok ine Education Minister parakataha. Education Minister-ni uiatani gitade MTET pass ka·gimin candidate-rangna November 15 tarikon interview-ko ong·atengahani gimin sorkari LP school-rango bangbang ong·e dongenggipa sak 1200 skigipani kamko aro UP school-rango bangbang ong·e dongenggipa sak 400na baten skigiparangni kamko gapatna man·ginok. Ia kamko sorkari 2023 bilsini bon·angachibara matchotatna joton ka·gen ineba Sangma ku·rachakaniko on·ataha. Assam sorkario kam ka·enggiparang da·oni dipat gnigipa changna bia ka·na man·taijawaha ine Assamni Skotong Minister Himanta Biswa Sarma Skurbar salo aganangaha. Sarma ia kattarangko jikpangmani kosako sakgipin me·chikko bia ka·piltaianiko champengate adita salskang a·dok sorkarini uiataniko on·anggipani bidingo talataniko on·angahachim. Sarma kobor ra·timgiparangna aganangengon, ia uiataniara skangonin donga aro iako Assam sorkario kam ka·enggiparangna dingtangmancha ra·gataha ine talatangenba, service rule-ni gitade kam ka·enggipa me·asa bia ka·piltaie jik kimna gita man·taijawaha ine talataniko on·angaha. From the point of view of our service rule, he is not entitled to enter into a second marriage. However, if some religion allow you to enter into a second marriage, even then, from the conduct rule, you have to seek permission from the state government. Now, state government might give you, may not give you. So we often get cases where after the death of the employee, both the wives fights for the pension. We find it very difficult to settle those dispute. Today also many widows are deprived of their pension because of conflicting claims. So this rule was there earlier. We did not enforce it. Now we have decided to enforce it. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.